Tapi bila roh itu dah tidak lagi dipenjara oleh tubuh kita, dah bebas, kita menjadi insanun ruhiyun, pandangan roh kita ni jauh aja, nampaklah alam malakut. Itulah yang dikatakan Mi'raj. Roh tadi Mi'raj. Ke mana? Ke seluruh alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit dan di bumi, peredaran masa malam dan siang. Jadi dengan apa yang saya terangkan ini, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi peluang oleh Allah seluas-luasnya untuk melakukan Mi'raj dengan roh tanpa jasad. Tapi Rasulullah dikurniakan Allah Isra' Mi'raj roh dan jasadnya sekali. Jadi ketika roh orang yang sudah menjadi insanun ruhiyun, orang tersebut itulah diantaranya ulul albab. Jadi ketika roh orang tersebut dapat melihat alam malakut, itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW, seolah-olah melihat Allah. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Itulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Birahmatika ya Rahman Rahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sempena Isra' dan Mi'raj, maka pada malam ini marilah kita fahami apakah tujuan utama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Isra' Mi'rajkan. Dan adakah hanya Rasulullah SAW saja yang di Isra' Mi'rajkan? Bagaimana Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul yang lain, dan bagaimana juga kita? Untuk memahami apa yang telah saya sebutkan ini, kita gunakan 4 ayat. Ayat yang pertama yang telah saya bacakan, iaitu ayat 75 surah Al-An'am, yang bermaksud, demikianlah kami perlihatkan rasa-rasa kami terus ke dalam hati, pandangan mata hati Ibrahim alaihissalam, supaya Ibrahim alaihissalam meningkat imannya ke tingkat yakin. Ayat yang kedua yang biasa kita dengar, yaitu ayat pertama surah Isra'. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadi subhana man asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, hingga akhir. Ayat yang ketiga ialah ayat 190 surah Al-Imran. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Dan ayat yang keempat ialah akhir ayat 143 surah Al-A'raf.
Bismillahirrahmanirrahim. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Sebenarnya tuan-tuan, keempat-empat ayat ini kalau kita pahami menceritakan tentang Mi'raj. Semua menceritakan tentang Mi'raj. Ayat 1 surah Isra kita dah faham. Tujuan Rasulullah SAW di Isra Mi'rajkan ialah linuriyahu min ayatina, supaya kami perlihatkan, ajarkan terus kepada Muhammad SAW di dalam hati dan akalnya sebahagian daripada tanda-tanda kewujudan kami, keagungan kami dan kebesaran kami sebagai ilah, sebagai Rabbul Alamin. Ayat 75 surah Al-An'am juga menceritakan Nabi Ibrahim alaihissalam di Isra di-mi'rajkan oleh Allah, tapi dengan ruh saja, tidak seperti Rasulullah dengan ruh dan tubuh badan sekali. Wa kadzalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard. Demikianlah kami perlihatkan dalam pandangan hati, pandangan ruh Ibrahim alaihissalam resi-resi kami di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Ini kan Allah mi'rajkan ruh Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Musa juga ruhnya dimi'rajkan oleh Allah tanpa tubuh badan. Wa kadza bismillahirrahmanirrahim falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maka apabila Tuhan Allah telah menampakkan, menunjukkan, mendahirkan rahsia kewujudannya, keagungan dan kesempurnaannya sebagai ilah dan Rabbul Alamin, menerusi Bukit Tursina dan seluruh kejadian sekitar, menjadikan Bukit Tursina dan semua kejadian sekitar lenyap hilang. Nabi Musa tersungkur pingsan, tersungkur fana. Sesudah Nabi Musa pulih daripada fananya, ia segera berkata, subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Akhir sekali ayat 190 surah Al-Imran. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di alam malakut semua kejadian-kejadian yang letak di bahagian langit, di alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di bumi, di alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat berbagai tanda yang menunjukkan kewujudan, keagungan dan kesempurnaan Allah sebagai Ilahul Alamin, sebagai Rabbul Alamin, yang dapat disaksikan, dilihat oleh pandangan ruh, pandangan mata hati ulul albab. Jadi tuan-tuan, kalau Nabi Muhammad di Isra' Mi'rajkan dengan
tubuh badan dan rohnya sekali. Ini sangat istimewa. Tak perlulah saya nak terangkan kerana selalu sudah diterangkan. Tapi Nabi Allah Ibrahim dimi'rajkan oleh Allah dengan rohnya saja ke seluruh alam malakut. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Nabi Allah Musa juga dimi'rajkan rohnya hingga rohnya dapat menyaksikan berbagai tanda-tanda kewujudan, keagungan dan kesempurnaan Allah yang tersirat dalam semua kejadian, bermula daripada kejadian Bukit Tursina dan sekitarnya. Begitu juga ulul albab. Ulul albab juga diisra' oleh Allah rohnya. Karena itulah roh ulul albab dapat menyaksikan ayat-ayat Allah yang terdapat di alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Jadi tuan-tuan, Nabi Muhammad SAW sangat istimewa. Diisrakan tubuh badan dan rohnya sekali. Karena itulah maka sangat wajarlah kalau Rasulullah SAW itu menjadi semulia-mulia makhluk, menjadi Sayyidul Mursalin, penghulu segala Rasul-Rasul yang telah diutuskan oleh Allah kepada manusia. Umatnya yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab juga dikurniakan Allah Isra' dengan roh mereka sahaja tanpa jasadnya. Sesungguhnya di dalam alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di langit dan di bumi, di alam malakut peredaran masa, malam dan siang, la ayatil li ulil albab. Terdapat berbagai tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah oleh golongan ulul albab. Jadi 4 ayat ni tuan-tuan menceritakan tentang Isra' Mi'raj. Tapi hanya Nabi Muhammad saja yang di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah, tubuh badan dan rohnya sekali. Umatnya yang digelarkan oleh Allah ulul albab di-Mi'rajkan oleh Allah dengan rohnya. Nabi Ibrahim, Nabi Musa demikian juga. Tujuan Allah Isra' dan Mi'rajkan Nabi kita ialah untuk menambahkan ilmu Nabi, ilmu yang pada akal, lebih-lebih lagi ilmu yang di dalam hati. Ilmu dalam hati inilah ilmu yakin. Selalu saya dah sebut di mana-mana sabda Rasulullah SAW, al-ilmu ilmani, ilmun sabitun fil qalbi fadzaka ilmun nafi' wa ilmun fil lisan fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu dalam hati, satu lagi ilmu pada akal. Jadi Rasulullah di-Isra' Mi'rajkan untuk menambahkan ilmu, kedua ilmu pada akal dan juga ilmu yang dalam hati. Sebab itu dalam suratul Najmi Allah berfirman, ma kadzdzabal fuadu ma ra'a.
Artinya tuan-tuan, Rasulullah ketika di Isra Mi'rajkan itu mempelajari ilmu dengan akal dan juga dengan hati. Apa yang dilihat oleh mata kepala, maka dapatlah menambahkan ilmu pada akal Rasulullah dan seterusnya dapat dipahami oleh hati. Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Hati Nabi Muhammad SAW itu tidak mendustakan apa yang dilihatnya. Macam mana Rasulullah dapat pelajaran dari zahir kejadian, begitulah juga Rasulullah dapat ilmu dari batin kejadian. Zahir kejadian ialah alam mulki, batin kejadian ialah alam malakut. Saya selalu dah terangkan Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku. Biyadihil mulku. Di dalam kekuasaan Allah alam malakut ini. Akhir surah Yasin Allah berfirman biyadihil malakut. Maknanya alam zahir, alam apa itu? Alam mulki, alam malakut, kedua-duanya dikuasai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kedua-duanya memberi manfaat kepada kita untuk mengenal Allah. Bila kita lihat alam zahir dengan mata kepala, kita dapat ilmu mengenal Allah, ilmu tauhid. Bila kita lihat batin kejadian alam malakut, ilmu kita yang pada akal ditingkatkan Allah kepada ma'rifatullah. Jadi kita dikehendaki mengenal Allah melalui kedua-dua kejadian. Alam nyata ini, alam mulki dan alam malakut. Alam nyata dengan akal, alam malakut dengan hati. Tapi bukan semua orang yang beriman berjaya mengenal Allah menerusi alam malakut. Allah dah sebutkan dalam Quran, hanyalah golongan ulul albab. Kalau kita ini bukan ulul albab, tidak termasuk dalam golongan ulul albab, kita hanya mampu mengenal Allah dengan akal. Itu yang disebutkan dalil akli. Ya. Andainya kita dimasukkan oleh Allah dalam golongan ulul albab, barulah kita berjaya mengenal Allah dengan hati. Bila pandangan mata hati kita ini berjaya melihat alam malakut. Sebab itu tuan-tuan, di dalam tasawuf, ulama tasawuf mengajar kita supaya kita berdoa, ya Allah, bukakanlah berbagai hijab yang melindungi pandangan mata hatiku, ya Allah. Atau kadang-kadang terus, ya Allah, kasyafkanlah, angkatkanlah berbagai hijab yang menutupi pandangan hatiku, ya Allah. Itu perkara biasa dalam tasawuf ni. Apabila kita tidak pernah berdoa, macam mana kita nak dapat? Bagaimana kita boleh melihat alam malakut dengan pandangan mata hati kita, sedangkan pandangan mata hati kita ni ditutup, dilindungi, dihijab oleh berbagai hijab. Karena itu tuan-tuan, Imam Ghazali kata, apabila kita mau mengenal Allah dengan hati supaya kita dapat ma'rifatullah, hendaklah kita melakukan amal yang khusus.
mujahadah yang khusus. Mujahadah yang khusus ini diterangkan oleh setengah ulama dengan istilah mujahadatul kasfi wal ittila'i. Mujahadah yang berakhir dengan Allah kasyafkan berbagai hijab yang menutupi, melindungi pandangan ruh atau pandangan mata hati. Sesudah Allah kasyafkan berbagai hijab, maka pandangan mata hati akan berjaya melihat rahsia-rahsia Allah di alam malakut dengan terang dan jelas. Di antara ulama yang menjelaskan mujahadah kasfi wal ittila'i ialah Ibnu Khaldun di dalam kitabnya Syifa'us Sa'il li Tahdhibil Masail. Ibnu Khaldun tuan-tuan menjelaskan seterusnya mujahadah al-kasfi wal ittila'i tidak boleh dilakukan dengan gaya sendirian. Tidak boleh dilakukan dengan gaya sendiri-sendiri. Mesti dilakukan di bawah pimpinan seorang syekh mursyid, seorang guru mursyid. Tanpa pimpinan seorang guru mursyid, mujahadah al-kasfi wal ittila'i, kata Ibnu Khaldun, tidak akan dapat dilakukan. Ini kata Ibnu Khaldun, saya cuma mengulang, menyebutkan kepada tuan-tuan. Macam mana seterusnya tuan-tuan Ibnu Khaldun menjelaskan dalam kitabnya tadi proses ya. Macam mana proses seterusnya, macam mana proses seterusnya akan berlaku bila seseorang mukmin itu melakukan mujahadah al-kasfi wal ittila'i di bawah pimpinan seorang guru mursyid. Ibnu Khaldun menjelaskan begini, apabila seseorang itu melakukan mujahadah al-kasfi wal ittila'i di bawah pimpinan seorang guru mursyid, maka apa yang berlaku dua perkara yang berlawanan. Dua perkara yang berlawanan. Apa dua perkara yang berlawanan? Aspek jasmani lemah, aspek rohani jadi kuat. Ya, saya ulangi lagi sekali. Aspek jasmani kita jadi lemah, aspek rohani kita jadi kuat. Dan ini berterusan, kata Ibnu Khaldun. Berterusan. Terus menerus. Tubuh kita ni semakin lemah. Sehingga sampai ke satu peringkat lemah, sebenar-benar lemah. Inilah yang disebut oleh Allah pengalaman Nabi Musa. Wa kharra Musa sa'iqa. Maka Nabi Musa tersungkur, pingsan, tersungkur panas, lemah macam kain buruk tubuh badan Nabi Musa alaihissalam. Apabila tubuh badan ini terus lemah, aspek rohani jadi kuat.
Jadi sampai satu titik jasmani cukup lemah, rohani cukup kuat. Apa kata Ibn Khaldun? Ketika itulah orang tersebut kita gelarkan dengan gelaran insanun ruhiyun, manusia roh semata-mata, walaupun ada jasad, jasadnya dah lemah, roh dah keluar daripada tubuh badan, merdeka. Tubuh badan tidak lagi memenjara roh, roh sudah bebas. Inilah yang dialami oleh Nabi Musa. Inilah yang dialami oleh golongan ulul albab. Jadi ketika roh ni jadi kuat, manusia tadi kata Ibn Khaldun menjadi insanun ruhiyun. Pandangan roh itu, tuan-tuan, sangat jauh, sangat tajam. Ketika roh dalam tubuh kita ni menghijab. Jadi pandangan roh kita setakat yang kita boleh nampak dengan mata kepala. Tapi bila roh itu dah tidak lagi dipenjara oleh tubuh kita, dah bebas, kita menjadi insanun ruhiyun, pandangan roh kita ni jauh, tajam, nampaklah alam malakut. Itulah yang dikatakan Mi'raj. Roh tadi Mi'raj. Kemana? Ke seluruh alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit dan di bumi, peredaran masa malam dan siang. Jadi dengan apa yang saya terangkan ini, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi peluang oleh Allah seluas-luasnya untuk melakukan Mi'raj dengan ruh tanpa jasad. Tapi Rasulullah dikurniakan Allah Isra' Mi'raj roh dan jasadnya sekali. Jadi ketika roh orang yang apa tadi sudah menjadi insanun ruhiyun, orang tersebut itulah diantaranya ulul albab. Jadi ketika roh orang tersebut dapat melihat alam malakut, ya, itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW, seolah-olah melihat Allah. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu. Itulah. Dan proses ini tidak mustahil. Kalau dalam ilmu tasawuf memang biasa. Cuma di luar ilmu tasawuf, ilmu fiqh, ilmu tafsir ke ilmu hadis, ya, ilmu tauhid, ini tidak dibincangkan. Tapi dalam ilmu tasawuf ini dibincangkan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, cuba kita pahami seterusnya, kenapa ulul albab begitu istimewa, dikurniakan oleh Allah dapat mengenal Allah dengan pandangan ruh mereka. Ruh mereka dapat melihat rahsia-rahsia Allah di alam malakut. Jawapannya ada disebutkan oleh Allah pada ayat 191 ayat seterusnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab ni sentiasa zikir dan tafakur. Yang berterusan, tuan-tuan. Zikir tafakur berterusan. Karena sentiasa zikir dan tafakur berterusan, maka aspek jasmani jadi lemah, aspek rohani jadi kuat.
Bila sampai satu tahap rohani mereka kuat, jasmani lemah, ketika itulah Allah perlihatkan rahsia-rahsianya di alam malakut ke dalam ruh ulul albab. Jadi bagi kita, kalau kita pelajari ilmu zikir dan tafakur daripada ulama tasawuf seperti yang diamalkan oleh golongan ulul albab, maka kita juga akan dikurniakan Allah pengalaman yang sama dikurniakan oleh Allah kepada golongan ulul albab. InsyaAllah Allah akan mi'rajkan roh kita ke mana? Ke alam malakut. Pengalaman ini dinamakan fana, tuan-tuan. Nah, itulah fana. Kenapa? Tubuh badan kita hilang. Fana. Orang ketika seseorang yang sedang difanakan, dia rasa semua hilang. Wujud diri hilang, daya kekuatan hilang, pendengaran hilang, penglihatan hilang. Ya. Kenapa? Karena Allah bukakan berbagai hijab pandangan mata hati. Ketika kita gunakan pandangan mata hati, maka pandangan mata kepala kita dihilangkan oleh Allah, difanakan oleh Allah. Kita boleh dapat pencerahan yang lebih baik tentang fana daripada sebuah hadis qudsi. Hadis qudsi ini memang sahih, karena hadis qudsi ini menyentuh secara langsung tentang wali Allah. Kalau tuan-tuan baca kitab-kitab yang khusus yang menerangkan tentang wali Allah dalam bahasa Arab, hadis ini memang akan kita temui dalam kitab-kitab itu. Kadang-kadang hadis ini ditulis di luar kulit buku tersebut. Apa hadis tersebut? Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba abdi ilayya bi syai'in uhibbahu mimma aftaraftuhu alaihi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu alladhi yubsitu bihi wa rijlahu allati yamshi biha fa idza sa'alani la u'tiyannahu fa idza sta'adzani la u'idhannahu. Ini hadis kursi, tuan-tuan. Dalam hadis ini Allah sebutkan fa idza akhbabtuhu, apabila aku telah kasih kepada waliku ini, kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi, aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar. Mana seorang wali itu, tuan-tuan, pendengarannya dihilangkan oleh Allah. Bila dihilangkan oleh Allah, dia rasa yang mendengar hanya Allah. Sampailah kepada hakikat sifat sama. Dapatlah mengesahkan hanya Allah saja yang bersifat sama. Aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat. Pandangannya juga hilang. Pandangan mata hilang. Karena ketika itu pandangan mata hati dibuka oleh Allah. Dia tak boleh serentak. Aku juga jadi tangannya. Maknanya daya kekuatan orang tersebut hilang. Orang tersebut
wali Allah ni merasa betul-betul duduk dalam hakikat la haula wala quwata illa billah. Aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Kaki dan tangan ni daya dan kekuatan. Hamba-Ku seperti ini, bila meminta aku akan kurniakan, bila minta perlindungan aku akan lindungi. Jadi saya ingin mengajak tuan-tuan yang memahami wali Allah itu difanakan oleh Allah. Apa yang difanakan? Sifat ma'ani yang 7 itu dihilangkan oleh Allah. Bila dihilangkan tak ada pada diri dia, maka mereka ini disampaikan oleh Allah kepada hakikat sifat maknawiyah, bahawa Allah itulah yang sentiasa kaunuhu qadirun, kaunuhu muridan, kaunuhu khayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiron, kaunuhu mutakalliman. Hilang sifat-sifat yang 7 tadi pada diri kita tak ada. Wali Allah itu merasakan semuanya Allah. Jadi tuan-tuan, dengan hadis Qudsi yang menceritakan tentang wali Allah itu difanakan oleh Allah, maka kita dapat tahu bahawa bila kita difanakan oleh Allah, semua sifat yang 7 hilang. Jadi ketika itulah Allah bukakan berbagai hijab. Pandangan roh kita ni tajam dan tembus sehingga dapat melihat alam malakut. Cuba kita dengar ayat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yanduru fi malakutis samawati wal ar wa ma khalaqallahu min syai'in. Mengapakah manusia itu tidak mau melihat dengan pandangan hati mereka? Fi malakutis samawati wal ar, ke dalam alam malakut, kejadian di langit dan di bumi. Wa ma khalaqallahu min syai'in, dan ke dalam alam malakut sesuatu yang Allah ciptakan. Ini Allah persoalkan kita, kenapa kita tak melihat dengan pandangan mata hati? Jawabnya karena terhijab. Untuk menghilangkan hijab itu, kata Ibnu Khaldun, kata ulama tasawuf, mesti melakukan mujahadah yang khusus sehingga menghasilkan berbagai hijab itu dikasapkan oleh Allah. Bila dikasapkan oleh Allah hijab-hijab yang melindungi pandangan roh kita, pandangan mata hati kita, maka pandangan roh, pandangan mata hati kita akan berjaya melihat rahsia Allah di alam malakut dengan terang. Ketika itulah tuan-tuan, ilmu kita yang pada akal ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati. Saya dah selalu sebut, ilmu pada akal ni disebut ilmu mengenal Allah. Kalau berkaitan dengan tauhid, ilmu mengenal Allah, ilmu tauhid. Tapi bila Allah sudah tingkatkan ke dalam hati, ke dalam roh, ini disebut sebagai ilmu yakin atau ma'rifatullah. Sebab itulah tuan-tuan, disebabkan Rasulullah di Isra' Mi'rajkan oleh Allah, Rasulullah diajar oleh Allah terus ke dalam hati, ke dalam rohnya, rahsia-rahsianya sepanjang perjalanan pergi dan balik. Maka Rasulullah adalah menjadi manusia yang paling kenal Allah. Rasulullah bersabda, ana a'rafukum billah, ana a'rafukum billah, aku adalah manusia yang paling kenal Allah di kalangan kamu. Rasulullah bersabda ana a'rafukum billah, aku adalah manusia yang paling
kenal Allah di kalangan kamu. Wa asuddakum khaufan minhu. Karena aku paling kenal, maka aku paling takut. Paling takut ni makna paling taat. Kemudian disambung dengan ayat Quran, wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Walaupun begitu, aku paling kenal Allah, paling takut kepada Allah, paling taat kepada Allah, tapi aku tak tahu nasibku di akhirat nanti. Dimasukkan ke surga ke neraka, aku tak tahu. Wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Begitu kejap nasib kamu aku tak tahu. Sepatutnya Nabi tahu. Sebab paling kenal, paling taat. Tapi oleh kerana Rasulullah dapat memandang hakikat apa? Rububiyah Allah, kesempurnaan rahmat dan nikmat Allah, maka Rasulullah memandang rahmat dan kurniaan Allah semata-mata, dia tidak memandang ketaatannya. Ini menunjukkan Rasulullah bersifat tawakal yang sempurna. Rasulullah bersifat tawakal dengan sifat tawakal yang sempurna, maka beliau tidak bergantung kepada ketaatannya kepada Allah, tidak bergantung kepada amal perbuatannya. Ada sebuah hadis di mana Rasulullah menyebutkan la yanju ahadukum bi amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah. Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatih. Kita dengar bang sebentar, nanti kita sambung. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, kita sambung sebentar untuk menutup kuliah kita pada malam ini. Jadi Nabi Muhammad setelah di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah, maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi manusia yang paling kenal Allah. Maknanya ilmu tentang Allah itu paling sempurna. Itulah yang menjadikan Nabi Muhammad sempurna ketaatannya kepada Allah, sempurna tauhid uluhiyahnya kepada Allah yang disebut dalam surah Fatihah, iyyaka na'budu. Kemudian sempurna juga tauhid rububiyah yang disebut wa iyyaka nasta'in, itu tauhid rububiyah. Sebab itulah Nabi menyebutkan wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Walaupun aku paling banyak ilmu, paling kenal kepada Allah, paling taat kepada Allah, nasib aku di akhirat aku tak tahu, nasib kamu juga aku tak tahu. Sepatutnya Nabi tahu. Oleh kerana Nabi memandang kurnia dan rahmat Allah sepenuhnya, bertawakal sepenuhnya, memandang rububiyah Allah dengan sempurna, maka Nabi kata, aku tak tahu nasib aku dan nanti di akhirat. Begitu juga nasib kamu. Karena itu maka Rasulullah bergantung pada kurnia dan rahmatnya seperti yang diperintah oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Ayat ni tuan-tuan, Allah perintah kita, kalau kita dah beramal, banyak amal sejak dulu, kita jangan pandang amalan kita. Hendaklah kita pandang qul bi fadlillah, kurniaan Allah dan rahmat Allah. Jadi Rasulullah ajar kita supaya kita mandang kurnia dan rahmat Allah. Jangan pandang ketaatan kita, amalan kita yang baik. Jangan pandang. Sebab itulah akhir sekali saya sebutkan sebuah hadis Nabi, la yanju ahadukum bi amalihi. Seseorang kamu tidak akan selamat daripada siksa neraka disebabkan amal-amal baiknya. Qalu wala anta ya Rasulullah. Para sahabat bertanya, engkau juga begitu ke ya Rasulullah?
Rasulullah menjawab, na'am, ya, aku juga begitu. Kecuali apabila Allah limpahkan rahmatnya yang sempurna ke atas diriku. Jadi Rasulullah tidak bergantung pada amal, tapi bergantung pada rahmat Allah. Itulah menunjukkan bahawa tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah atau makna hakikat mana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bagi Rasulullah itu sempurna. Jadi itulah di antara pengajaran dari sudut ilmu mengenai Isra dan Mi'raj. Apa yang penting ialah kita ada peluang di Isra Mi'rajkan oleh Allah dengan roh kita, dengan syarat kita beramal dengan amalan zikir seperti yang dilakukan oleh golongan ulul albab, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Inilah. Cuma saya tak sempatlah nak terangkan bagaimana proses zikir tadi ya, tapi tadi sudah disebutkan juga oleh Ibnu Khaldun dalam Mujahadah Al-Kaswi wal Itilaq. Cuma mungkin perlu kepada penerangan yang lebih detail. Kalau saya ingat dalam kuliah akan datang, bolehlah saya akan terangkan secara detail bagaimana zikir dan tafakur itu boleh meningkatkan kekuatan rohani kita sehingga kita menjadi seorang insanun ruhiyun. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina li ummahatina wa li dzawil huquqil wajibati alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.